E 8 tausaga le faasalaga faafalepuipui o le alii mai le Pasefika i lona faamalosi o le afafine 17 tausaga le matua i Araras, New South Wales. O le alii Samoa lea na alu i galuega faavaitaimi i Ausetalia. O le tausaga e 2023 na tupu ai lea soli tulafono, peitai, o le lipoti a le ABC News o le mataupu lea na alu lava i le faasologa ma ua avatu i ai le faasalaga faafalepuipui. I le lipoti a le ABC e le o atagia ai lea mataupu amioga a tagata faigaluega o le PALM po o le Pacific Australia Labour Mobility Scheme. O le tele o tagata e faigaluega ma le ava i tulafono a le Malo Ausetalia ma maua a latou tupe e fesoasoani ai i o latou atunuu. Ma o le faaletonu ua tupu e faaaoga ai lava le tulafono a le Malo Ausetalia tusa po o le a le ituaiga auala na oo atu ai i totonu i le atunuu. O le soli tulafono ogaoga e oo atu i le faamasinoga mo lona faatatauina. Ae o se faamanatu foi lea i tagata faigaluega faavaitaimi, le taua o lou pulea o oe lava e ava ma faaaloalo i le isi tagata, usitaia tulafono a Ausetalia ma aiaiga o lo o soifua ai o latou tagata. Ae mo so o se tagata lava o aafia i mataupu e pei ona taua i luga, ia fesootai le se 1800 1800 RESPECT po o le 1800 737 732. O le solitulafono a Agaalofa Agaalofa 27 tausaga mai Samoa, i lona faamasinoga i le mavae ai o le 2 tausaga na faatoa ioe i ona moliaga o le tosi teine ia Setema 2025, ina ua ia faalogo i le molimau a le teine na ia faamalosi. Peitai na taofi sesē ai e leoleo le isi alii Samoa e 34 tausaga i le 3 aso mulimuli ane talu ona tupu le solitulafono ma toe faasaoloto mai moliaga o le faamalosi teine. O le app na maua ai le iPhone a le teine lea mai le fale o le aufaigaluega faavaitaimi na nofo ai Agaalofa ma faia ai suesuega a leoleo maua ane o ia tonu lea na faamalosia le teine 17 tausaga le matua. Ae le o le tamā 34 tausaga na taofi muamua ma amata mai ai le faatatau a le faamasinoga mo lona faasalaga i le taimi na taofia ai e leoleo ia Ianuari 30 2024. E 4 moliaga o Agaalofa e aofia ai le faamalosi o le tamaitai, faaoolima e sootaga i le faiaiga faamalosi ma le teine 17 tausaga i se matafaga e lata i Araura, ma tolo mai ai lona faasalaga ia Tesema e pei ona ma tolo mai ai lona faasalaga i le masina lenei o Tesema. Ma lipotia mai e le ABC le faasala ai nei i le 8 tausaga i le falepuipui ma e ono tipoti mai i Samoa i le uma ane o lona faasalaga. O le faasalaga falepuipui 8 tausaga e ono agavaa e palola ia Me 2029 e pei ona lipotia e le ABC News a Ausetalia. I le faaiuiu ai o le tausaga lenei peitai mai faamaumauga o le tamaoaiga o Samoa mai le Ofisa o Numera Faamaumau mo le kuata o Iuni 2025 o lo o i ai i le $873.5 miliona tālā le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ae o ana galuega faatino mo le kuata lava lea o Iuni o lo o taatia ai le $633 miliona tālā ua siitia i le 5.2% faatusa i le kuata o Iuni o le 2024. Ma faamauina ai le sosoo lava o kuata e ono o lo o tupu pea le tamaoaiga o Samoa talu mai Tesema o le 2023. Ma faamauina ai foi le itu tau i pisinisi, le sao autū i le tupu o le tamaoaiga ma lagolago atu i ai oloa sii atoa ma le faatauina o suauu, taumafa, pia, tapaa, o masini ma oloa o meafaigaluega. O auaunaga tau faletupe lea ua faamauina lo latou foi sao o le tamaoaiga i totonu o le kuata faaletausaga, ma faamauina foi le taimi o le palota ma tapenaga lona ia foi sao e ui ina e le o tausaga uma ae na maitauina le siitai o lo latou sao i le tamaoaiga. I nisi o tala, o lo o numera silia lava tagata asiasi mai i Niu Sila i lo tatou atunuu, e pei ona faamauina e le Ofisa o Numera Faamaumau mo le masina talu ai o Novema, e 4,768. Ausetalia e 3,014, Amerika i Matu e 1,229, Amerika Samoa e 462. Peitai ua maitauina foi lea lipoti mai le Ofisa o Fuainumera Faamaumau, o le masina lava ia o Novema talu mai le va o le 2016 i le 2025, sa faamauina lava le faaitiitia o tagata femalagaai po o e asiasi mai foi i Samoa, aemaise le paū maualalo lea na i ai i le vaitausaga o le faamai tele o le Koviti-19 mai le 2020 ma le 2021. Ae o tagata na taunuu mai i Samoa i le masina faamauina o Novema 2025, e 11,448. Ma maitauina ai, o le tulaga foi lena na i ai i le masina o Novema o le 2024. Faatusa atu Novema o le 2025 ia Novema 2024, mai le 17,739 tagata na taunuu i Samoa, e 1,785 na faaitiitia ai. O tagata asiasi mai lava latou e 11,448, tusa ma le 1,548 na faaitiitia ai. Faamauina foi le 245 ua faaitiitia ai tagata asiasi mai i Tutuila, 209 ua siitia ai le aofai o tagata taunuu mai Amerika. O Niu Sila e 749 tagata na faaitiitia ai, Ausetalia e 443 na faaitiitia ai tagata taunuu. O le faatusatusa o Novema 2024 ia Novema 2025. Tala faaopoopo e oo ane i le kuata faaletausaga o Iuni 2025, ua tusa ma le 26,291 tagata faigaluega i le tatou atunuu, ae o lo o numera silia ai alii nai lo tamaitai 13,899 alii i le 12,393. Mai faamaumauga a le Ofisa o Fuainumera Faamauina mo le kuata o Iuni 2025, e 0.7% na siitia ai le tele o tagata faigaluega a Samoa ma faamauina ai le 11 o kuata sosoo lava o le tupu o tagata faigaluega talu mai Tesema 2022. O totogi sa faapena foi ona siitia i le 24.7% ma oo atu ai i le $259 miliona tala nai lo le kuata o Iuni o le 2024, ma faamauina ai le tetele o totogi mai itu tau pisinisi o pulega o pisinisi lautele, public administration, ma galuega tetele ma isi, ma faamauina ai foi le siitia o le totogi mo le kuata o Iuni 2025 i le $259 miliona tala. Ua tu matila mai le maualuga o totogi faaletausaga faatusa i tausaga faatoa mavae atu talu le siitai o le 16.1% i le masina o Mati 20. Manuia! Moia le tausaga fou. Samoa e! Ia manuia! Aiga uma tatou siva sei akotolela. Fakuvai i le lima, ula moso o i loua, tale pate, tagi le logo, ua potopoto i le malae. Ua malu le matagi, laulahe fu e taususulu. E atata mai ti tagi talie, e usu fata i silenu. Manuia le tausaga fou, Samoa, tatou pese, tatou siva, ae loto gatasi. Manuia le tausaga fou, Samoa, aiga pei o le tasi, loto fiafia, manuia le tausaga fou, Samoa. Siaki le umu i tua, fagusua i luga o le laulau. Tali mai le nani o pese tua, e tō manatua ai latou a maliliu. Taufi loloto i tatu e se mea tua i tua. Fausia aso fo ma le alofa, ia faamanuia mai le lagi luga. Manuia le tausaga fou, Samoa, tatou.